Evet baylar bayanlar. Birazdan örtüyü kaldıracağım. Otobüs kazasından sonra yaptığım ilk eserin açılışına hoş geldiniz. Bunu yapmak için heykeltıraş olmaya gerek yok. Mutfaktaki eşyaları kullanarak basit bir yöntemle yaptım. Bir gün evde boş boş uğraşırken aklıma birden yapabileceğim bir fikir geldi. Annem görmeden mutfaktan bir tabak ve biraz pet bardak aldım. Balonu iyice sert olacak şekilde şişirdim. Sonra mutfaktan aldığım sert plastik tabağı tornavida ile tam ortasından deldim. Peşinden ikili pet bardağı da deldim. Sonra pet bardakları önce birbirine koli bandı ile bu şekilde yapıştırdım. Sonra balona yapıştırdım. Balonu şişirdiğimiz ağız kısmına ve tam arkasına denk getirerek yapıştırdım. Eski koltuklardan söktüğüm vidayı bu şekilde tabaktan geçirip cıvata, somun, evde ne bulduysam taktım. Yapacağım şeyin ağırlığını burası taşıyacağı için alt kısmının sağlam olması gerekiyor. Deldiğim bardağı dübeli bu şekilde tutup vidayı taktım. Banyolarda kullanılan derzi hazırlıyorum. Bu da alçı gibi ama suya, neme karşı çok daha dayanıklı. Kıvamı bu şekilde iyi, fazla sulu olursa donmaz. Önce vidaları güzelce sıvayım ki boşluk kalmasın. Bardağı da derz ile ağzına kadar doldurdum ve bardağı vidaların üstüne bu şekilde geçirip kapatıyorum. Kenarlarından taşanları sileceğim. Tabakta leke kalmasın. Sonra üstünden maket bıçağı ile hava deliği açıyorum ki hava alsın. Hava almazsa donması çok uzun sürebilir. Bir gün sonra kurudu. Tabağın altındaki vida sayesinde tabağa daha iyi tutunur. Tabaktan sıyrılıp düşmez. Evet, altyapımız gayet güzel oldu. Şimdi sonraki aşamaya geçmeden önce, tabağımız leke olmasın diye şöyle bir naylon poşet parçası koyacağım. Önce baca kısmını yapacağım için ters çevirdim. Balon hafif ya, devrilmesin, kolay yapayım diye. Tabaktaki alçının ağırlığı sayesinde ayakta durur. Şimdi alçılı bezimizi açalım. Hani insanların kolu bacağı kırılınca hastanede alçı yapıyorlar ya. İşte bu o alçılı bez oluyor. Bir parça kesip bardağın etrafında doluyorum. Buradan beyaz bir iple bağlayayım ki düşmesin. Şimdi bir parça daha keselim. Suya batırıp bezin her tarafını ıslattıktan sonra yine etrafına doluyorum. Bezler ince olduğu için birkaç tur üst üste bezleri ıslatıp yapıştırıyorum. Elimle iyice masaj yapar gibi okşuyorum ki alçılı bezler arasında hava boşluğu kalmasın. Bir süre kuruduktan sonra bu bardağın etrafına da alçılı bezi balona koya koya dolanıyorum. Alçılı bezler arasında hava kabarcığı kalmamasına dikkat ederek yapıyorum. Yaptığım alçılı bezler donduktan sonra balonu tekrar çevirdim. Baca kısmındaki bardakların dik yüzeyinde ıslak alçılı bez kayabilir diye önce bir parça alçılı bezi ıslatmadan buraya iple bağlıyorum. Ve alçılı bezleri iyice ıslatıp kuru bezin üzerine hafifçe bastırarak yapıştırıyorum. Bu sayede kuru bez de ıslanıyor. Parça parça kesip hazırladığım alçılı bezleri ıslatıp balonun etrafına yapıştırıyorum. Balonu tamamen kapatacağım. Uzun uzun kestiğim alçılı bezleri önce bir tur dik yapıştırıyorum. Sonra bir turda yan olacak şekilde yapıştıracağım ki kuruduğunda birbirini tutsun. Balonun etrafına alçılı bezleri üst üste birkaç tur yapıştıracağım ki sağlam olsun. Bu gece bayağı kurumuş. Şimdi önüne yapacağım kalbin kalıbını yapmak için bir kartona yaklaşık 2 elimin büyüklüğünde rastgele bir kalp çizdim. Ve makasla kestiğim kalbi ortadan kestim. Çünkü kalbin iki tarafının da düzgün ve eşit olması için kalbin kestiğim en düzgün parçasını koyup kalemle etrafından çizeceğim. Sonra aynı parçayı ters çevirip kalbin diğer yarısını da çizdim. Bu şekilde kalbin iki tarafı da eşit oluyor. Bakın, çok güzel bir kalp oldu. Kalbi tabak gibi yapmak için yaklaşık 2 santim genişliğinde 2 tane böyle dik karton kestim. Bu şekilde kalbin etrafına yapıştıracağım. Kolay yapıştırmak için kalbe önce bantları yapıştırıyorum. Ters çevirip masaya bıraktım ve kenarlarına kartonu kolayca yapıştırıyorum. Taşan bantları ve kartonu makasla keseyim. Kalbin diğer yarısına da kartonu yapıştıracağım. Önceden koli bandını kısa kısa kesip masanın etrafına biraz yapıştırmıştım. Şimdi bant koparmakla uğraşmıyorum. Bantları alıp yapıştırmak pratik oluyor. Bunun da fazlalığını keseyim. Gayet güzel oldu. Kalbin kartonu biraz kalın olsun. Hemen yamulmasın diye şu kalbi düzgün çizmek için kullandığımız parçalarını da içine koyuyorum. Kartondan yaptığım bu kalbin etrafını bant ile kaplıyorum. Çünkü etrafını ıslak alçılı bezlerle saracağımız için bantlar sudan korusun.
Alçılar kuruyana kadar kartonun sudan eriyip yamulmaması gerek. Her tarafını güzelce bantladıktan sonra kalbin arkasına bu ipi tam ortasından yapıştırıyorum. Kalbi balonun tam ortasına, bir yere, güzel duracak şekilde bağlayacağım. Kalbi yerleştirdikten sonra etrafını alçılı bezlerle sarmaya başlıyorum. Kartondan kalbi kaldırmadan, hafif hafif balona doğru bastırarak alçılı bezleri dikkatlice yapıştırıyorum. Karton kalbi geri alacağımız için sadece yanlarına koyuyorum. Karton kalbin önüne biraz bulaştı ama alçılı bezler gelirse geri kıvırıyorum. İplerin altına doğru da biraz koyayım. Biraz kuruduktan sonra kalbin alt tarafını da yapmak için ters çevirdim. Kuruduktan sonra ipi alabiliriz. Maket bıçağı ile ipin bantlarını kesiyorum. Gayet sağlam olmuş. Karton kalbi henüz almayacağım çünkü etrafını biraz daha sağlamlaştıracağım. Hazır çevirmişken şu pet bardağı çıkarıp alt kısmını yapayım. Bardağa yapıştırdığım bantları bıçağın ucuyla balona dokundurmadan kesiyorum. Şimdi alt kısmını yapıştıracağız. Pet bardağı çıkardığım yerin kenarlarına derzi iyice sürdükten sonra çevirip yerine yerleştirdim. Yamuk olmuş mu diye şöyle bir bakayım. Gayet iyi. Kuruyana kadar hiç oynatmayacağım. Tam kuruma anında oynatırsam içten çatlar. Sağlam olmaz. Ağırlığı taşıyamaz ve devrilebilir. Bir gün geçti. Altı gayet sağlam tutmuş. Şimdi kalbin kenarlarını dümdüz yapmak için çevirdim. Kalp olan yeri düz bir yere koyarak, kalbin kenarlarına alçılı bezleri koyuyorum. Bu sayede kalbin kenarlarını dümdüz yapmayı başaracağım. Plastik yeşil kutunun üzerine koydum. Çünkü koyduğum alçılı bezlerin dümdüz olması için kuruyana kadar oynatmasam iyi olur. Ama kalbin her tarafını da yapmam için çevirmem gerekiyor. Yeşil kutu sayesinde kolayca çevirip kalbin istediğim tarafını yapabiliyorum. Kuruduktan sonra çevirdim. Bakın kalbin kenarları dümdüz olmuş. Şu kartondan kalbi çıkardıktan sonra kenarlarını biraz daha düzeltirim. Kolay çıkarmak için kartonlar yumuşasın diye içine biraz su sıkıyorum ki kartonları çok daha kolay çıkarayım. Kalbi koyacağım yere fazla alçılı bez koymamıştım zaten. Burayı maket bıçağı ile keserek çıkaracağım. Bıçağı batırınca içindeki balon patladı. Birazcık da makasla kesince çıktı. İçindeki balon parçalarını, pet bardakları falan plastik ne varsa alıyorum. İçerisine takacağım alev efekti yanan led ampul için buraya bir delik açmam gerekiyor. Kalemle işaretleyip maket bıçağı ile çize çize kesiyorum. Kestikten sonra yine alçılı bezle deliğin kenarlarını düzelttim. Delik güzel oldu. Bu baca kısmındaki kalbi de aynı önündeki büyük kalbi yapar gibi kartondan kalp şeklinde kalıp kullanarak yaptım. Kartona pet bardağın ağzını kullanarak önce bir daire çizdim. İçine kalp çizdim. Baca kısmına tam oldu. Yine etrafını alçılı bez ile kapatıp baca deliğini kalp yaptım. Güzel oldu. Bu boruların olduğu yere minik kalpler yapacağım. Kalp şeklindeki deliklerden ışık gelecek. Delik açıp boru taktım çünkü içine birazdan alçı dökeceğim. Alçıdan delikler kapanmasın ve alçı deliklerden akmasın diye böyle yaptım. İçindeki karton piyer alçı. Karton piyer alçı çok hızlı donduğu için önce suyu koydum. İçine toz alçıyı azar azar koyarak karıştıra karıştıra yapıyorum. Kıvamı olmuş mu diye anlamak için kalemi bu şekilde bırakınca dik duruyorsa güzel olmuş demektir. Alçıyı baca kısmından içine döküyorum. İçine dökeceğimiz için çok koyu olmaması gerek. Karton piyer alçı çok hızlı donduğu için koyu yaparsak zaten dökemeyiz. Aniden donar ve alçı çöpe gider. Alçı çok cıvık olursa da kaliteli olmaz. Kuruyunca dökülür.
Alçının hem kaliteli olması hem de hızlı donması için biraz koyu olması gerekiyor. Alçıyı karıştırırken yaptığım kalem testi, ideal kıvamda olduğunu gösterdi. Alçıyı içinde iyice gezdiriyorum. Alçılı bezler alçıyı iyice emsin ve çok daha sağlam olsun. Kalan alçı dibinde kalacak. İçinin güzel gözükmesi için dibinin çok çukur olmaması gerek. Dış yüzeyini fayansla kaplayacağım. Bunun için siyah fayansları kırıp ufak parçalara ayırdım. Dış yüzeyini fayansla kaplamasaydım, aynen içine döktüğüm gibi karton piyer alçıyı dışına da dökerdim. Dış yüzeyinin tamamına yaymak için bir süngerle sildikten sonra dış yüzeyine tekrar ikinci kez yine alçıyı döker bırakırdım. Bu sayede alçılı bezlerin gözenekleri alçı ile dolardı ve çok daha pürüzsüz, güzel olurdu. Bunu fayansla yapacağım için dışına dökmedim. Derz ile fayansları alçılı bezin üzerine yapıştırıyorum. Derz, alçılı bezin gözenekli yapısına güzel yapışacağı için fayanslarımız çok sağlam olacak. Fayansları yapıştırırken arasını bilerek doldurmuyorum. Çünkü arasını derz ile dolduruyorum diye oynatırsam sağlam tutmaz ve fayanslar dökülür. Fayansların altına derz sürüp yapıştırırken de biraz bastırıp bırakıyorum. O kadar. Dün tamamını fayansla kapladım. Kurudu. Fayanslar oynamıyor bile. Arasını da derz ile doldurunca çok daha sağlam olacak. Arasını doldururken fayansların yüzüne derz bulaşıyor. Silmemiz gerek ama derzin biraz kuruması lazım. Bunun için önce 10 tane fayans arasını doldurdum. Sonra 10 fayans arası daha doldurana kadar önceki 10 fayansın arası biraz kurudu. Öncekileri, fayansların yüzeyini ıslak mendille sildim. Böyle tamamını derz ile sıvayıp sileceğim. Evet baylar bayanlar, birazdan örtüyü kaldıracağım. Otobüs kazasından sonra yaptığım ilk eserin açılışına hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Şuna bir bakın. Daha örtüyü kaldırmadan kalp kendini nasıl da belli ediyor. Hazırsanız açıyorum. İşte karşınızda aşk şöminesi. Gece lambası, şömine şeklinde abajur da diyebiliriz. Şu anda içinde kırmızı renk yanıp sönen bir akıllı ampul var. Ama birazdan, sırf bunun için aldığım, içinde alev alev ateş yanıyormuş gibi duran animasyonlu led ampulü takacağım. Arkasından duy kapağını çevirerek gevşetip, alevli yanan ampulü görünecek şekilde aşağıda indirebilirsiniz. Ampul yerini bilerek üst tarafa yaptım. Çünkü içerisine simlerle süslenmiş bir isim, resim ya da yüzük koyup doğum günlerinde hediye etmek harika olur. Balkonlar için de şahane bir aydınlatma olabilir. Hatta içerisine YouTube'dan ateş videosu açıp telefonu koyduğunuzda, ses içeride eko yaptığı için gerçekten ateş yanıyormuş gibi bir ses çıkıyor. Videoda tam belli olmasa da, canlı dinleyince içeride gerçek bir ateş yanıyor sanırsınız. İçine yazacağım yazıları henüz yetiştiremedim. Daha güzel gözükecek bir renkle de boyayamadım. Ama köye gitmeden önceki son gece bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımı çabuk büyütebilmem için videomu beğenmeniz çok önemli. Çünkü ne kadar çok beğeni gelirse YouTube videomu o kadar çok kişiye gösteriyor. Aşk şöminesi yapımı videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka projelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.